Rekomendasi keyboard gaming buat kalian cewek-cewek. Keyboard gaming Altec Lansing Alt 8404. Kamu akan mendapatkan buku panduan ya. Keyboard ini memiliki desain bergaya dengan panel logam, tahan karat, dan tahan gores. Ini punyaku yang Blue Switch ya. Keycaps injeksi 2 warna yang tahan lama dan anti pudar. Keyboard ini memiliki serangkaian tombol fungsi, pintasan yang umum digunakan bersama dengan event. Warnanya gems banget kan? Memiliki umur kunci hingga 60 juta klik. Ini waktu aku pakai di laptop ya. Enak banget tombolnya, dipencet terus gak bikin capek. Gak usah lama-lama ya. Buruan di order sekarang sebelum kehabisan.